Arjulonglo. Arjulonglo. Angthang tung ti ma. Angthang tulo. Ne nanglangso-o pu nangpupe mati. Ne akhei lo nangpu do ma. Ave. Cholo. Ilu le ilu na ning arong pen. Arjulonglo. Chini bang udah. Kamla na singki bang ta ning arong udah. Singki ke belum unte. Neke na hanang ching ho thekthe. Kai ta mang kelong do. Chebohong nanglo. Ba nang ta matha no he bang, kengni un-e pulote dak pusi nangchingki dun lang te. Chilo ni mula lagi. Choklo chiru paham no. Gung bong sodet bo. Nangkori ajari pu nangpupe mati. Message na reply dun bomlo bo. Nangphan engineer rong bom bom de. Ning na arong no, na arong ri pu nangpupe mati. De pulo nang nangpu lagi. Pani akehing no le nangpu kali bo. Chingki dun no ba nangtenen e pusi nangpachingki thulo bo. Bang ahok nai matha tangdetlo. Ne nangchingki dun pusi ta angbong nangcheyok un po mati. Ne ta lang chingki lang mati ta han chingki kilo. Nangphan ning bo-oi le.